Kombatentes besik 150 iha Likisá alegadamente falsifika dokumentu hodi hetan grau 8 a 14. Sesta ne'e veteranu balun husi munisípiu Likisá hatama karta protestu ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál no Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, tanba lamenta ho lista edital veteranu rejistadu tinan 2009 ne'ebé publika iha fulan Janeiru liubá la justu no alegadamente falsifika dokumentu, tanba kombatente balun nia partisipasaun funu menus maibé hetan grau 8 a 14. Bazeia ba lista edital Kombatentes da Libertação Nacional ne'ebé publika iha dia 15 de janeiro de 2025, kuadru rezisténsia sub-rejiaun 13 de Setembru Likisá haree katak kombatentes balun halo politizasaun, falsifikasaun dokumentus, tanba kombatente sira-ne'e la merese atu hetan pensaun de subsisténsia 8 a 14 anos de participação a tempo inteiro, tanba kombatente sira-ne'e balun la tama iha estrutura OCR, ODIR, zona, sub-rejiaun, la hetan detensaun no pena prizaun, piór liu, la tuir validasaun iha suku no postu administrativu. Ho razaun sira-ne'e, ami kuadru médiu 13 de Setembru Likisá husu ba Ministru dos Assuntos Combatentes Nacional ho Prezidente CCLN atu tau konsiderasaun ba kontestasaun ka reklamasaun ne'ebé ami hato'o. Pontu rua, iha irregularidade barak, tanba ekipa validasaun munisípiu la halibur hamutuk hodi halo reuniaun nivel munisípiu ba avaliasaun no aprovasaun rezultadu finál husi desizaun verifikasaun no validasaun de dadus segundu rejistu 2009 ba kombatente sira ne'ebé moris iha munisípiu Likisá. Veteranu Gregório dos Santos haktuir, kombatente iha munisípiu Likisá nian ne'ebé hetan grau 8 a 14, kuaze 270, maibé kombatente 130 liu la merese hetan grau ne'e. Nune'e nia husu ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu esklui tiha no fó de'it grau 3 a 7. Ami identifika husi 269 ne'e, Likisá iha 42, Bazartete iha 52, Maubara iha 30, hamutuk 124. Ne'ebé mak ami deteta katak ema sira-ne'e la loos, labele tama iha be tempu inteiru. Para atu hetan 8 14 ne'e tenke liu husi kritéria ida. Kritéria ida ne'ebé maka iha artigu 11, Lei dos Antigos Combatentes da Libertação Nacional ne'e hatete momoos. Hatete momoos katak atu liu ba ne'ebá tenke ser nia iha detensaun preventiva, nia iha detensaun prolongada, nia iha pena de prizaun. Agora ida-ne'e lae. Tanba ida-ne'e mak sira-ne'e mak ami identifika. Maibé sira la taka dalan ba sira seluk tan. Sira seluk ne'ebé mak ami ladún. Tanba ami fó dadus ne'ebé mak agora ami hato'o, ho kontestasaun ne'ebé ami hato'o ne'e, ne'e estrutura rezisténsia husi sub-rejiaun. Ne'ebé ami tenke buka to'o ami-nia NURE, SELCOM sira, bele hato'o hotu sira dadus, balu seidauk to'o. I depois nia problema mak ne'e, balu ne'ebé mak atu hato'o, atu to'o, balu sei ta'uk-ta'uk hela. Antes ne'e, Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál husu entidades hotu ne'ebé la konkorda atu halo reklamasaun durante fulan rua nia laran ba lista veteranus ne'ebé publika ona iha loron 15 fulan Janeiru ne'e. Dadus veteranus rejistadu iha tinan 2009 hamutuk 124.782, husi númeru ne'e, pedidus rejistradu válidu hamutuk 92.591. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.